Bisi kena nuan enggau aku aus ngagai Jaku Tuhan. Tanya diri empu, Bisi kena aku aus ngagai Jaku Tuhan? Menyadi dalam Kristus, kitai enda tau enda nemu aus ke Jaku Tuhan tu sigi amat penting dalam pengidup orang ti ngembuan Tuhan laban iya enda tau enda bepangai bepangai ba Jaku Tuhan. Iya enda tau enda bepangai ba kuasa Tuhan, ba nama Tuhan enggau ba utai ke semaya ke Tuhan ngagai iya. Laban semua nya dalam firman iya magang enti disebut kitai enggau uhh siti-siti enggau detail ku kitai. Ya. Nyadi awak ke sehari tu nuan enggau aku nanya diri empu sekali da bisi aus ke enda nuan. Kitai nemu tubuh kitai iya memerlukan ai enggau memerlukan ti dempa. Chunto iya baka asi, sayuran, buahan tauka utai dirup kitai nama ai amat, ai suam, ai manis macam-macam. Iya ke ngemai nama penyakit bisi, iya ke sihat pan bisi. Kitai semua nemu nya magang laban nya asas iya ngagai tubuh kitai enda tau enda makai. Ngaika kitai sakit enda tau enda makai. Anang ga belebih sama konsep iya sama enggau roh kitai. Roh nuan tauka roh aku roh kitai mensia enda tau enda makai. Nyadi prinsip iya ba tubuh tu lain. Prinsip iya ba dalam jaku Tuhan tauka dalam roh iya lain. Prinsip iya dalam roh nuan enggau aku enda tau enda aus ke jaku Tuhan. Agi ingat kitai? Kitai meratika nya ba Matthew ba empat ayat empat. Iya madah dia, mensia ukai beridup enggau ruti aja tang enggau leka jaku Tuhan. Ti kitai betatika jaku nya enggau manah, dia roh nuan enda tau enda bersatu enggau jaku Tuhan. Ambi ke banding chunto iya dalam runding nuan, dalam ati nuan. Nyadi tuan enda tau enda bers nama nya besepenemu tuan. Enda tau enda sama. Juluk ati nuan enggau aku enda tau enda sama. Juluk ati ku enggau Jesus enda tau enda sama. Laban kitai sama ngemeran tauka ngembuan siku Tuhan nyadi connection tauka firman Tuhan nya enda tau enda bisi ba nuan enggau bisi ba aku. Nya tuju iya amat. Nyadi lebuh tua ngagai tauka hari minggu tua ke church bebai ke bala tua ke gereja ya. Udah nya tua tu orang pemimpin au tua tu orang ke okay lah pemimpin leader tauka pengajar ami ke banding. Nyadi enti lebuh orang bejaku pasal utai ke bansa tu, nuan bisi aus ke nadai, aku bisi aus ke nadai. Kadang-kadang kitai ngambi aaa remeh temeh aja. Emm ok emm baka nya aja. Tang iya ke amat utai nya wajib. Kai nama sebagai pengajar chuntoh iya nuan enda tau enda ngiri diri empu enggau jaku Tuhan. Nuan enda tau enda makai jaku Tuhan nya laban roh nuan beguna ke nya. Laban lebuh tu migai jaku Tuhan, lebuh tu bekunsi, tua ukai masuk ngagai dunya. Nemu reti ti aku, iya ke dalam agi ukai masuk ke dalam dunya, ukai ngena prinsip dunya. Lebuh pengajar ngajar ba depan, utai dikesebut iya nya endang sigi pansut ari Jesus, ari Tuhan, ari Roh Kudus nama kebuah jaku nya endang sigi Tuhan empu enti kitai meratika ba John satu bab satu. Pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah dan Firman itu adalah Allah sendiri. Jaku nya Tuhan tadi. Lalu kitai nemu jaku nya nyadi mensia. Nyadi mensia diberi nama Jesus. Mereti kitai. Menyadi dalam Kristus. Sama mega. Ya. Enti enti tua enda begunaka jaku Tuhan nya reti iya tua mangaika pemereti tua empu, kefahaman tua empu ba tua empu. Reti nya tua ti menilai ke jaku Tuhan nya. Reti nya tua ti uhh ngena penemu tua tua ka madah ke orang pasal jaku Tuhan tu ngagai orang bukai. Enda betul. Penemu tua nadai kini kini. Penemu tua penemu ti enda sempurna. Kingat ke. Munyi ku aku tadi ya ba prinsip ba selentang nama nya orang ke ngajar nya jaku ke disebut inya iya nya ngena prinsip roh kudus reti nya ukai ba dalam dunya agi iya ba dalam alam roh. Nama kebuah jaku Tuhan nya tadi tauka dikumbai Jesus iya nya roh kudus nyadi iya mesti ka ba dalam alam roh. Nyadi utai disebut tuan nya semua iya berasaskan dalam alam roh. Mereti kitai. Ba alam ba dalam alam roh dulu lalu iya manifest ya iya manifest ngagai dunya ke dipeda mata kitai ke diatu. Iya ke sementara ku kitai, iya ke dunya injau ku kitai. Amen. Menyadi dalam Kristus, nuan enggau aku enda tau enda nemu. Lebuh jaku Tuhan tauka firman Tuhan disebut ngagai nuan, nuan enda tau enda betanggungjawab. Amen. Lebuh nuan ditegur Roh Kudus, dia Roh Kudus ngamatka jaku iya. Ngamatka jaku iya nengah siku orang tauka negah uhh nengah siku orang tauka nengah siku pengajar ngagai nuan kira bekunsi tauka menginjil. Lebuh orang ke diinjil nya ditegur Roh Kudus nyadi orang nya enda tau enda betanggungjawab laban iya udah nemu sapa Tuhan Jesus Kristus nya. Amen. Nyadi nama ti sebut ku tu iya nya lebih ngagai alam roh. Jaku Tuhan tu roh. Nyadi prinsip iya pun prinsip ngena roh. Prinsip Tuhan empu. Enda ulih ngena prinsip duniawi. Dia iya bisi uhh bisi beda bisi perbezaan iya. Amen. Kitai ulih nyembah enggau muji Tuhan tang nadai aus ke Tuhan. Reti nya lebuh tuah datai ba gereja tuah semina ka nyamai aja semina ka happy aja. Nama Jesus ba mulut ja nya mih nama kebuah menyadi dalam Kristus ti kitai meratika lebuh tu besampi ngagai orang besampi penyembuhan tauka pelepasan dia utai nya ngai nyadi nama kebuah laban Jesus nya semina ba mulut Jesus nya enda ba dalam ati Jesus nya enda merintah ati enda merintah pengidup nuan Jesus nya semina diau diri aja iya nya roh kudus ti ba nuan nya semina diau diri aja bah bekeni ke nya tentu bisi utai ti enda betul dalam pengidup nuan. Pengawa setua enggau Tuhan tu enda ulih dikira tauka dikesema ke tua enggau pengelama tua ba gereja. Pengawa setua, kehausan tua enda ulih dikesema ka berapa lama nuan udah ba dalam gereja nya. Berapa lama nuan udah menginjil tauka melayani Tuhan. Enda ulih dikesema ka tauka diukur enggau pengawa nya mereti kitai. Tuhan enda ngira nuan baru, Tuhan enda ngira nuan lama, Tuhan enda ngira nuan biak tauka tuai laban chara aku, aku semina aku aja nemu. Nyadi chara nuan pan semina nuan aja nemu. Sapa nemu utai difikirka Tuhan selain Roh Kudus ti bisi ba iya sama mega sapa ulih nemu nama utai dipikir nuan ti enda Roh Kudus ti ba nuan nya. Nemu nama utai pikir nuan. Indah dalam ati nuan empu pan nuan enda nemu nama utai di dalam nya. Tang semina Roh Kudus aja ulih merati ke nya ulih nyiasat ku kitai. Enda ulih dipelalai. Ya, enda ulih dipelalai. Menyadi dalam Kristus, pengelama kitai melayani ba gereja. Munyi ku aku tadi sigi enda ulih diukur enggau pengaus kitai. Au. Tang semina Roh Kudus aja ulih ngasuh kitai aus ke jaku Tuhan. Semina Roh Kudus aja ulih ngasuh nuan aus ke jaku Tuhan. Nama kebuah? Laban nya chara aku, ku Roh Kudus, ukai chara nuan. Nuan enda nuan enda tau enda nitihka aku. Nuan enda tau enda tau enda nitihka chara aku. Ti ku madah nuan mesti ka dibaptis, nuan mesti ka dibaptis. Ti ku ti ku madah nuan mesti ka dibaptis enggau Roh Kudus. Enti enda pia nuan enda ulih masuk ngagai kerajaan surga, ku iya. Amen. Pia mega menyadi dalam Kristus. Roh Kudus aja ulih meri pemereti jaku Tuhan tu ngagai kitai semua. Nama kebuah? Jaku Tuhan tu Roh Kudus tadi. Allah itu adalah roh. Barang siapa menyembah dan memuji Tuhan kita, mesti ka menyembah enggau memuji dalam roh. Amen. Nyadi mesti ka nemu prinsipal iya sebenar iya amat. Iya bisi prinsipal iya empu dalam Tuhan tu. Nya alai lebuh nuan kiba kanan nuan enggau ke gereja kulu kili kini laban prinsip Tuhan tu udah ditemu nuan bekeni gaya begitu senang kitai ka nemu. Au orang nya betul-betul madah ke jaku Tuhan ka tauka uhh ka nama nya ka ngasuh runding kitai tusut ka tauka ka melit kitai ka kitai enda nemu. Au penting iya amat nya meh kaul rapat nuan enggau Tuhan tu penting. Enti kitai bejaku ke pasal kaul rapat enggau Tuhan tu mayuh iya. Au panjai cherita iya. Nyadi menyadi dalam Kristus enti kitai meratika amat ba Masmur bab enam sorry Masmur bab 63 ayat satu datai ke lima. Kitai meratika ditu ah Roh Kudus ulih ngasuh nuan enggau aku lelengau ke Allah Taala. Roh Kudus ulih ngasuh nuan enggau aku lelengau ke Tuhan. Laban Roh Kudus tu nego ati ngerunding nuan enda tau enda ditego iya nuan. Tiap pengajar, tiap pemimpin enda tau enda ditego Roh Kudus dulu sebedau sida ngereja ke pengawa Tuhan. Sama sebedau nuan melayani Tuhan aaa sebedau nuan nerima karunia ari Tuhan nuan enda tau enda ditego Roh Kudus dulu. Enti enda pia sia-sia aja pengawa kitai, kitai nyau ngereja secara duniawi, secara dunya. Kitai mulai ke ngagai Masmur bab 63 ayat ke satu datai ke lima. Oh Allah Taala, Nuan endang Allah Taala aku, lalu aku lelengau ke Nuan nya Roh Kudus ti nego iya mereti kitai. Aku aus ke Nuan. Semengat aku aus ke Nuan. Mereti kitai, baka menua ti rangkai, kusi ransi nadai ai. Awakka aku meda nuan dalam endur nuan ti kudus. Awakka aku meda kuasa enggau mulia nuan, pengerindu nuan ti meruan belama iya. Endang manah agi ari pengidup. Nya alai aku deka muji nuan. Aku deka muji nuan seagi aku idup. Reti nya seput nuan sapa ngempu? Tuhan. Sapa ulih madamka seput? Tuhan. Baka ni chara iya madam? Nemu kitai? Roh Kudus nya seput kitai. Enti ngambi Roh Kudus nya ari kitai reti nya tua enda ulih enseput. Baka jam chabut ketua bateri iya chabut ketua udah enda ulih idup iya. Amen. Mereti mesti ka mereti kitai pasal teka bansa nyau. Aku deka muji nuan seagi aku idup. Aku deka ngangkatka jari besampi ngagai nuan. Semengat aku deka diberi makai besai lalu kenyang. Lalu aku deka belagu pantun gaga ati muji nuan menyadi dalam Kristus. Kitai nemu ba Masmur tu tadi pan sida tu pan aus ngagai jaku Tuhan, aus ke hadirat Tuhan. Aus ngagai semua ti kemisi Tuhan, mukjizat, pengawa ajih ari Tuhan menyadi dalam Kristus. Enda ibuh kitai nemu mayuh pasal utai tu tang nuan enda tau enda nemu. Laban Roh Kudus, lebuh iya meda pengingin ati nuan baka nya, iya nemu, Aku deka meri, aku deka meri karunia, aku deka meri iya berekat, aku deka meri tu, aku deka meri iya nya. Mensia meda nama utai dipeda mata. Tuhan meda ati nuan. Ati nuan dipeda iya. Ya. Enda ibuh kitai uhh pegila nama nya baka ke baka kitai ngajar nyawa tu besai semua tu nya ok nya manah. Iya manah. Tang manah agi enti utai nya uhh digaga kitai ku aku tu tadi penting amat kelakuan nuan anya iya ke amat. Ukai semina nuan nerima teori udah nya nuan ngajar tang nuan enda tau nak ngereja ke pengawa nya. Roh Kudus nemu ati nuan. Kitai ulih ngaga skill nama aja. Presentation manah semua utai tu manah magang ok nya manah. Tang baka ni gaya pengidup nuan enggau Tuhan? Baka ni gaya kaul rapat nuan? Nya. Nya malai tiap orang ti pechaya sida enda tau enda mangai ke diri empu ba jaku Tuhan. Pia mega Roh Kudus merekat ke kitai enggau pengelurus ari ari Allah Taala. Enti kitai meratika ba Matthew bab lima ayat enam aus ke pengelurus. Sapa pengelurus nya? Tuhan tadi. Sapa ti meri berekat? Tuhan tadi. Sapa berekat nya? Jesus. Baka ni Jesus nya Roh Kudus nya meh aku madah ngagai kitai menyadi dalam Kristus. Au engka nyangka nya utai disebut ku nyu bepusin tang nya meh nuan enda tau enda nemu. Au Jesus ok Tuhan Jesus enggau Roh Kudus. Apai Anak enggau Roh Kudus mesti ka nemu. Wajib mesti ka nemu. Beberekat meh orang ke lapar sereta aus ke pengelurus. Jesus nya meh pengelurus. Enda tau nak aus kia nuan. Enti nuan nak aus kia reti nya nuan enda mangai ke diri empu ba iya. Laban kitai udah chukup popular, laban kitai udah chukup manah ko kitai. Nama nya dambi orang kiba kanan dibayar orang kiba kanan kitai. Ambi ke chuntoh iya. Chuntoh iya pengajar. Kulu kili dame roh kiba kanan nya manah aku setuju. Tang munyi ku aku tu tadi enti tuan nadai aus ngagai Tuhan nya salah siti pintu sitan. Ya tu masuk ngagai pengawa sitan tu. Au reti nya nuan udah ngeleka ke terabai nuan Reti nya meri peluang ngagai Sitan masuk lalu nyerang nuan. Amen. Lebuh tung leka ke Jesus, tung leka ke Roh Kudus, tung leka ke Tuhan, tung leka ke semua utai reti nya terabai dileka ke nuan duku dileka ke nuan sumpit dileka ke nuan senapang dileka ke nuan nama nya baju kebal nuan dileka ke nuan baka ni kitai ka ngelaban enggai nyadi. Nya alai Sitan nya roh, iya enda tau enda dilaban enggau roh. Ti kitai nadai Tuhan baka ni kitai ka uhh baka ni kitai ka ngelaban roh jai. Laban roh jai nya endang sigi roh nya. Jadi tuan enda tau enda ngena jaku Tuhan ngelaban iya. Laban jaku Tuhan nya tajam baka pedang bermata dua ti ulih nyeraraka semengat tuan. Semengat enggau roh tuan. Puji Tuhan, puji Tuhan. Matthew bab lima ayat enam tu tadi, Beberekat meh orang ke lapar sereta aus ke pengelurus, laban Allah Taala deka ngemuaska sida. Tu utai ke ka Allah Taala, utai ke ka Tuhan kitai. Nyadi lebuh nuan ngerejaka pengawa nya, utai dikesemayaka Tuhan nya tadi enda tau enda nyadi dalam pengidup nuan. Enda tau enda nyadi. Nadai disebut moga-moga Tuhan akan memberkatimu, moga-moga. Nadai nya menyadi dalam Kristus. Jaku Tuhan, dalam prinsip Tuhan, nadai moga-moga. Tulak jaku nya. Buai jaku nya. Au. Terus nyebut Tuhan deka merekat aku. Tuhan deka ngidupka nuan, Tuhan deka ngeraika nuan. Tuhan deka ngelepaska nuan, Tuhan deka ngasuh nuan nyadi orang ti manah lalu beteladanka aku. Jaku Tuhan tu nyemetak iya enggau full stop sekali. Iya alu terus enti iya dipadah iya, oi puji Tuhan. Enti enda dipadah enda. Mereti kitai. Selebih ari nya ngi sitan, ku Jesus madah. Ya. Nyadi Tuhan meh Jesus meh pengelurus nya. Pia mega enti kitai meratika uhh ba Masmur nya tadi au sampi orang ke dibuai ngagai menua bukai. Uji kitai meratika sampi orang tu. Masmur bab 42 ayat 2. Kitai meratika aku aus ke nuan. Ya, aku aus ke nuan. Oh Allah Taala ti idup, kemaya aku ulih besembah di mua nuan. Besembah ku iya madah besembah di menua uhh besembah di mua nuan ku iya. Puji Tuhan tu orang ke ditegur Roh Kudus tu orang ke betul-betul ngasaika iya enda tau enda begiga ke Tuhan. Aku enda tau enda ngereja ke pengawa Tuhan. Aku enda tau enda angkat uhh angkat angkat lalu manchar ya baka tema kitai ba gereja angkat lalu manchar tema 20 2024 tu. Nuan enda tau enda angkat lalu manchar. Angkat manchar ngelaban pemedis, angkat manchar ngelaban sitan, angkat manchar ngelepas ke orang, angkat manchar kereja ke pengawa Tuhan. Angkat manchar semampai ngasai ke aus dalam pengidup nuan ngereja ke pengawa Tuhan. Laban iman nuan enda tau enda bejalai biar sehun. Enti iman nuan ngetu pengidup nuan bisi penanggul. Reti nya bisi utai ke ngelaban nuan ti nginsah nuan dalam roh, ti ngikat nuan dalam roh. Ya. Ngambi nuan enda bejalai, ngambi nuan enda nya, enda tu, enda nya. Bisi penanggul ti ngasuh nuan enda ulih ngansak reti iya nyadi tuan atau enda madah ngagai orang bukai. Ngambi orang besampi ngagai kitai, utai nya enda tau enda dilepaska. Menyadi dalam Kristus. Kitai nemu lebuh Jesus betemu enggau indu Samaria di nengeri Saikar. Maya nya Jesus betemu enggau indu Samaria di nengeri Sikar. Saikar. Lalu ba maya nya iya minta ai ba indu Samaria nya. Lalu dipadah ke indu nya, Baka ni orang Judah minta ai irup ari aku orang Samaria. Ko indu nya, Nama kebuah? Laban maya nya, orang Judah enggai begulai enggau orang Samaria. Nyadi baka ni nuan tau minta ai ba aku? Puji Tuhan. Puji Tuhan indu nya. Jesus empu ti datai nunga iya. Ti kitai meratika enggau manah. Nama ko Jesus ba John ba empat ayat 13 sampai 14? Nama utai ko iya? Ko Jesus nyaut iya, Semua orang ke ngirup ai tu deka aus baru. Puji Tuhan. Dalam telaga ko kitai nya, dalam nama nya selalu dikawa kitai ami kitai ti nya nama nya pengawa nya engkah ba laban iya dalam utai nya. Ya. Nyadi ko iya madah ditu, semua orang ke ngirup ai tu deka aus baru, tang orang ke ngirup ai ti diberi aku. Ingat, ko nyadi runding indu nya, baka ni ku ka meri dek ai tu sedangkan nuan tu orang Judah. Nyadi ba prinsip Tuhan nya tadi, ai dikumbai ai nya belainan mereti kitai. Aa lagi kitai meratika. Tang orang ke ngirup ai ti diberi aku enda agi aus, ai ti diberi ai ti deka diberi aku deka nyadi dalam sida. Mata ai ti mansutka ai ti meri pengidup ti meruan belama-lama iya. Amen. John ba empat ayat 13 datai ke 14. Ditu Jesus madah ke iya amat-amat. Jesus nemu iya lelak lalu iya ka ngirup maya nya. Nya alai iya tetemu ke indu Samaria nya menyadi dalam Kristus. Amat disaut indu Samaria nya. Tang. Jesus kitai nemu semua utai nya alai. Sapa orang ti ngirup ai ari aku, ai nya deka ngemuaska sida, ai nya deka meri pengidup ti meruan ngagai sida, ai nya deka nyadi mata ai dalam pengidup sida. Nyadi dalam Kristus. Mata ai nya iya nya darah Jesus empu ti diberi ngagai nuan enggau aku, ti mati ke nuan enggau aku. Disalib, disipat, diludah ketegal nuan enggau aku. Anang enda ingat, kitai meratika ba Yesaya bab 53. Ketegal sapa? Ketegal nuan enggau aku iya diperinsa tang iya enda memunyi. Amen. Iya enda memunyi. Enda nyalah baka manuk ka dibunuh kitai. Manuk tutup kitai mulut. Tauka utai tupi ti lain. Enda munyi iya, pedis mih iya, bedemuh iya. Tang iya enda enda nyerauh enda nama enda semua. Iya nemu utai tu enda tau enda nyadi. Semina nengah tu aja aku ulih ngelepaska bala nembiak aku, aku ulih ngelepaska bala anak aku. Aku ulih ngelepaska sida ari tanchang sitan. Ya. Ukai semina tu nerima berekat, oh Tuhan kami ka berekat, Tuhan merekat nuan. Tang nuan ngaga pengawa Tuhan kena. Ah nya persoalan iya. Bisi kena nuan aus ngagai jaku aku ku Tuhan. Tang ti disebut berekat, aku enda nagang jari aku meri nuan, pia ku Tuhan. Iya diperinsa darah iya nya meh mata ai. Kena ai nuchi laban nuan enggau aku udah chukup kamah. Nyadi darah iya nya enda tau enda baka ke umur baka ke jari kitai kamah. Ngena umur kitai ngunsut iya sama. Ngena darah Tuhan kitai ngunsut pengidup kitai empu. Enda tau enda ngena darah Tuhan laban iya udah madah semina darah Tuhan ulih ngelepaska nuan. Reti nya semina pemati Jesus ulih ngelepaska nuan. Enti enda pia sia-sia pengawa digaga nuan. Anang agi enti kitai nyung laban Roh Kudus. Baka sida Farisi, nemu nya kuasa Tuhan ngerejaka pengawa. Jadi kumbai sida iya, eh nuan ngena kuasa Sitan, ku iya. Ditunzang ke iya, nya ke mangkung pala kitai empu nya nyadi dalam Kristus. Nyadi, awak ke nuan enggau aku semampai aus ke mata ai, semampai aus ke darah Jesus. Semampai aus ke tubuh Jesus. Mereti kitai. Enda tau enda baka nya. Tubuh Jesus nya enda tau enda diberi ngagai siku-siku kitai. Darah Jesus nya enda tau enda diberi ngagai siku-siku kitai. Nama kebuah? Nya nya meh nama kebuah iya. Kitai bisi pejamuan kudus ngingatka pemati iya. Laban pemati iya nya nembus nuan enggau aku, ngelepaska nuan enggau aku. Persoalan iya ditu bisi kena nuan aus, bisi kena nuan mulai kediri empu, bisi kena nuan ngelala orang ke udah mati ke nuan nya. Nemu kitai 2000 taun ti dulu Tuhan dah ngereja pengawa nya. Tepangai ba nuan ngaga pemutus runding. Amen. Nyadi jaku Tuhan ti idup ti ngelepaska kitai ari semua utai ke jai. Jaku Tuhan ti meri pengidup ti meruan belama iya. Jaku Tuhan meri pengering dalam pengidup kitai. Nya alai nuan enggau aku enda tau enda selalu aus ngagai Tuhan baka api ti semampai idup. Menyadi dalam Kristus berandau pasal api dalam pengidup kitai iya nya api Roh Kudus nuan enda tau enda padam. Enda tau enda anang padam sorry anang padam enda tau enda idup mesti ka idup biar kulap kulap enda tau enda idup mesti idup nyadi dalam Kristus. Laban, lebuh Roh Kudus nuan, api iya nya tadi besai ke mit ke reti nya nuan agi ngereja ke pengawa Tuhan. Enti iya udah padam reti nya nuan udah mulai ke derimpu ngagai pengawa nuan. Ngagai asal usul nuan suba aki ini kitai. Kitai ngereja utai ke jai, kitai nyembah utai bukai. Ukai semina nya aja, nuan deka betanggungjawab ke atas pengawa nya empu. Enda nyalah baka ke kitai nyu nganjung diri empu nama nya kati ku orang nganjung paung empa jani pasal nya. Nemu utai nya utai dempa bala sitan kitai nganjung diri empu kin. Laban tua nama kebuah laban tua nitihka pengingin tua empu. Ukai pengingin Tuhan, ukai pengeka Tuhan. Nya alai dia bisi prinsip iya empu dia. Amen. Nyadi bekeni kitai tau selalu aus ngagai Tuhan. Nyadi dalam Kristus aku nepo iya ngagai dua iti aja. Au. Dua iti poin aja. Aus ngagai Tuhan tu ukai senang. Ngereja ke pengawa Tuhan tu perlukan kekuatan ari Tuhan, pengering ari Tuhan, penemu ari Tuhan, pengelandik ari Tuhan. Kadang-kadang kitai give up. Kiok ngai nyadi, kitu ngai nyadi, kiba kanan ngai nyadi. Tang Jesus, Tuhan kitai baka nya merening kitai. Aku ka meda angkat ni iya. Pengeliat ati iya ngagai aku. Kitai ulih meratika iya. Kitai nemu Lazarus mati tang Tuhan sengaja dua hari tinggal. Awak ke dulu, ku Jesus madah. Awak ke dulu. Awak sida belajar nama ku iya? Belajar ngarapka aku. Awak ke sida beriman, awak sida belajar. Aku sengaja enda datai kin. Nyadi diatu kitai enda tau enda kin. Menyadi nuan tinduk, ku iya. Saut siko enti menyadi nya tinduk. Pengajar, tentu iya dani, baru Jesus madah ngagai sida iya. Amen. Nemu satu, nuan enda tau enda ngelepaska semua pemisi au. Kitai enda tau enda ngelepaska semua pemisi kitai ba dunya lalu pengasih Apai bisi ba kitai. Pengasih nya meh ngasuh kitai semampai aus ke iya. Laban nuan enda tau enda betukar. Nadai utai bukai. Kena kena ngulihka pengasih. Lebuh nuan ngulihka pengasih, aus aus ke Tuhan tetap bisi dia. Lebuh nuan ngiga Jesus, aus ke Tuhan tetap bisi dia. Lebuh nuan macha firman Tuhan, aus ke Tuhan tetap bisi dia. Nama kebuah? Laban nuan enda tau nak makai jaku iya. Laban nuan enda tau nak ngerejaka pengawa iya. Enti semina teori aja nadai guna menyadi dalam Kristus. Enda nyalah tua makai aja tang tua enda bira sakit tua pengujung nal. Amen. Nya alai dikena tua nama nya awak ke tua aus ngagai Tuhan tua enda tau enda bejalai ba dalam jako iya. Awak ke Tuhan di dalam aku, aku di dalam Tuhan. Nyadi kitai bejalai harmoni baka apai enggau anak bejalai nama nya harmoni. Baka Jesus enggau Apai iya. Nama utai dipeda tauka digaga aku dipeda kita ukai aku ngerejaka pengawa nya. Apai ti ngasuh aku ngerejaka pengawa nya. Pengawa ti dikerejaka aku kati kitai madah nya. Pengawa dikerejaka aku nya iya nya pengawa ti dasuh Apai dikereja aku ke kita reti iya. Nyadi Jesus, iya nemu tu pengawa apai ku, aku enda tau nak ngereja ke pengawa tu biar pan aku mati, ku iya. Nyadi aku enda tau nak enda tau nak ngereja ke pengawa tu. Udah sida jamuan kudus datai ba taman Getsemani, dia iya lalu besampi. Chukup tusah ati Jesus maya nya sebedau ditangkap diukum bunuh. Iya nemu enti ulih gelas tu jauh ke ari aku. Tang nama jako iya tau dikena kitai nya. Nama utai dikesebut maya nya awak ke peneka nuan Tuhan nyadi ukai peneka aku. Reti nya enda tau enda nyerah diri reti nya jako nya ukai emm 70 aja lah nadai ngawa lah nadai 100%. Nya dikumbai orang surrender 100% nya. Ti nitih pengingin aku enda ko kitai selalu tang laban tu pengawa Tuhan Jesus Tuhan enda tau enda nitih ke tu. Roh Kudus deka nulung kitai. Amen. Nombor dua. Baka ni kitai tau selalu aus? Iya nya ngerejaka pengawa Tuhan lebih kurang sama laban utai nya udah di udah package nya sebenar iya menyadi dalam Kristus. Udah dalam jaku Tuhan magang. Ya. Berindik tobat jaku Tuhan tua lu aus ke Tuhan. Ditegu Roh Kudus tua lu aus ke Tuhan. Kenya iya menyadi dalam Kristus. Enti kitai nemu nama ti sebut ku tu. Nemu meh kitai, mereti kitai. Ya. Pengawa Tuhan nya meh ngasuh nuan aus. Sama mega, Sitan pun baka nya. Kereja ke nuan pengawa Sitan nuan makin nemu nuan semampai ka aus ngereja ke pengawa jai laban lebuh tu ngereja ke pengawa jai tua nyu makin nemu makin nemu makin nemu tua. Ya nya meh kebuah Lucifer dibuai ke dunya tu laban iya tinggi ati. Iya tinggi ati, ego lalu iya nesat ke semua semua nama nya sida ke ke enggau iya lebuh maya nya Tuhan muai ke sida iya diukum Tuhan buai ke dunya tu. Nya meh aku dah bisi bekunsi pasal nya kitai begulai enggau sitan dalam dunya tu semina enda peda kitai aja. Sitan ngai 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 disebut tuah begitu eh sitan sitan lah iya ba menua iya aku ba menua aku ti peda aku nadai ya munyi ku orang nadai jako nyuat nadai jako nyedum ti nya iya nadai nadai ngira de nadai ngira kitai tu status kitai manah nadai ngira profile kitai tu manah background kitai oh sanu tu orang tu oh sanu tu orang nadai jako nya. Nama ku sida iya ba John bab sepuluh ayat sepuluh, Aku datai semina ngerusak, munuh enggau ngenchuri. Nama ku Jesus, Aku datai deka ngeredak kepala sida nya, pala orang ti jai nya, roh ti jai nya. Pilih nuan ka enggau ni. Lalu tanya diri empu bisi kena nuan aus ke Tuhan baka ke sehari tu. Menyadi dalam Kristus. Kitai ulih besampi ngagai Tuhan ba tempat tauka tempat tinduk ulih, da rumah kitai ulih tauka kitai ngaga cell group kitai besampi ngagai Tuhan awakka Roh Kudus meri tua jaku, meri jaku tangkan, meri nama ti keka ngagai Tuhan uhh meri ti keka iya ngagai kitai ngambi Tuhan nemu. Meda ati kitai. Iya nemu, Iya meda ati kitai. Pinta ngagai Roh Kudus, pinta ngagai Tuhan dalam nama Jesus. Menyadi dalam Kristus, awakka kitai bela sama aus ke Tuhan. Terima kasih munyi ku aku tadi, jaku Tuhan ti iya udah uhh ba dalam pengidup tua kadang-kadang tusah kitai ka nerang ke amat. Iya udah chukup. Pengelandik kitai tauka penemu kitai udah dalam dalam Tuhan. Tang Tuhan tetap irau ke nuan, Tuhan tetap irau ke aku mega laban kitai tu agi betubuh ba situ. Nya alai iya rindu ati awak nuan enggau aku bela nyembah enggau muji Tuhan kitai ba dini-dini endur meh. Ya cell group kitai ka prayer meeting kitai nadai penanggul menyadi dalam Kristus. Tuhan irauka kitai reti nya Tuhan sayauka kitai. Iya nemu pengelemi kitai. Iya nemu semua utai. Irau iya ke kitai. Ti enda irauka kitai nadai iya deka matika kitai Jesus nya. Amen. Iya mati ke nuan enggau mati ke aku. Dalam Kristus. Shalom. Terima kasih betemu baru kitai. Nyadi pelaba ke aku engka setiap hari minggu aku ulih uhh upload ba YouTube aku besampi ka aku mega ya Tuhan merekat nuan dalam nama Jesus. Amen. Shalom.